ሰላም ውድ የኮንሳይዝ ኤዱኬሽን ቤተሰቦች ዛሬ ይዘንላችሁ የመጣ ነው ሎጂክ በትምህርት ሚኒስቴር የተደራጀ ሞጁል ሲሆን ዩኒት 1 ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ቻፕተር 1 ዩኒት 1 ኢንትሮዳክሽን ኦፍ ፊሎሶፊ። ዛሬ ማሳያችሁ ስለ ፊሎሶፊ ኢንትሮዳክሽን ወይም ደግሞ መግቢያውም ማለት ነው። ቻፕተር ኦቨርቪው ቻፕተሩን እጥር ምጥን አድርጎ የሚነግረን ነው እዚህ ጋር ያለው። Logic is often treated simultaneously as a field of study and as an instrument. ሎጂክ የምንለው በአብዛኛው ጊዜ ልክ እንደ ትምህርት ተደርጎ የሚወሰድ እና አንዳንድ ጊዜም ልክ እንደ መሳሪያ እንጠቀመዋለን ማለት ነው። as a field of study ልክ እንደ ትምህርት አድርገን ስንወስደው it is a branch of philosophy። ምንድነው? የፊሎሶፊ ቅርንጫፍ ነው። that deals with study of argument ስለ አርጊውመንቶች ነው የሚያጠናው and the principles እና ደግሞ ስለ ፕሪንሲፕሎች ነው ማለት ነው። and methods of right reasoning ስለ ሜቶዶች ስለመሆን reasoning ምክንያታዊ ስለመሆን ሜቶዶችን ማለት ነው። as an instrument ልክ እንደ መሳሪያ ስናየው it's something የሆነ ነገር which can use to formulate our own rational argument የራሳችንን rational argument የሆነን ፎርሙሌት ለማድረግ ወይም ለመፍጠር ማለት ነው። critical evaluates of soundness of other argument critically የሆነ ነገር critical ለመፍጠር soundness of other argument ድምጻችን እንዲሰማ እንዲያደርግልን ማለት ነው። before logic itself has become a field of study አንድ ትምህርት ተብሎ ከመወሰኑ በፊት philosophy have been using it as a tool, as a basic tool to investigate issue ስለሆነ ችግር ፊሎሶፈር የምንላቸው ይጠቀሙት ነበር ልክ እንደ መሳሪያ ማለት ነው። ምንን ለማጥናት? ችግሮችን that won their philosophical attention ይህም ደግሞ የፊሎሶፊካል አቴንሽናቸውን ስቦ ነበረ። such as ለምሳሌ reality እውነታ ምንድነው? knowledge እውቀት፣ value ጥቅም ምንድነው? የመሳሰሉትም ማለት ነው። philosophy is the study of general and fundamental problem ጀነራል አጠቃላይና ፋንዳሜንታል ቤዚክ የሆኑ መሰረታዊ የሆኑ ችግሮችን የሚያጠና ነበር። concerning matter such as existence ስለ መኖር አለመኖር፣ knowledge ስለ እውቀት፣ truth ስለ እውነታ፣ ስለ beauty ስለ law፣ justice የመሳሰሉትን ያጠናል ማለት ነው። ስለ እነዚህ ችግሮች ያጠና ነበር። it's a rational and critical enterprise that tries to answer fundamental question ምንድነው የሚያጠናልን ማለት ነው? ፋንዳሜንታል ኩዌሽን የሚለው ስሩ መጀመሪያ ቤዚኩን ማለት ነው። ዋና ኩዌሽኖችን የሚያመጣ ስራቸውም ማለት ነው ቤዚክ and through an intensity application of reasoning criticism examination and analysis ምንድነው? involves reasoning ምክንያታዊነትን፣ rational criticism examination መፈተሽን፣ analysis መተንተንን ሁሎችን የያዘ ነው ማለት ነው። in this chapter ከዚህ ቻፕተርም we will learn the fundamental nature ዋና ተፈጥሮ ወይም ምንድን ይዟል ባህሪ ኮንሴፕቱን ምን አይነት ኮንሴፕት ይዟል and feature ምን አይነት ባህሪያዎች ይዟል and area of philosophy ፊሎሶፊ ክፍላቶች ምንድናቸው የሚሸፍኑት ማለት ነው። በጀርመኑ በበለጠ ደግሞ we will discuss why it's so important to learn philosophy ለምንድን ነው በጣም ጠቀም ያለ ጥቅም ያለው ለምን ፊሎሶፊን ለመማር ማለት ነው። meaning and nature of philosophy ትርጉሙና የፊሎሶፊ ባህሪው ማለት ነው። because of its universal nature philosophy የምንለው ሁሉን አቀፍ ስለሆነ it is difficult to define philosophy የሚለውን ለመተንተን ከበድ ያደርገዋል። ይሄም ደግሞ in term of specific subject matter እንደ አንድ subject of matter አድርገን ስንገልጸው ማለት ነው። however ሆኖም እንኳን ግን we can define its
ኢቲሞሎጂካሊ ኢቲሞሎጂካሊ የምንለው በቃላቱ ማለት ነው። ፊሎዞፊ በሚለው በቃላቱ በትርጉሙ አንጻር ዲፊኒሽን ልንሰጠው ነው ማለት ነው። as love of wisdom ብለው ይጠሩታል ማለት ነው። እዛውስ as a pursuit of wisdom philosophy refers to development of critical habit ምንድን critical habitoች ማዳበር the continuous search for truth እውነታን ለማግኘት ካለችበት ጎርጎሮ የማውጣት and the questioning of apparent. In this lesson, student will be introduced with fundamental meaning, nature and concept of philosophy. እዚህ ጋር ዋናው ተማሪ እኛ የምናውቀው ማለት ነው ፋንዳሜንታል ሚኒንጉን ነው። በአጠቃላይ ፊሎዞፊ ምን እንደሆነ ትርጉሙ፣ ኔቸሩም ባህሪ እና ደግሞ ፊሎዞፊ ላይ ያሉ ጥቅሞች ምንድናቸው፣ ኮንሴፕት ዋናው ማለት ነው። It's important to note first that giving a clear-cut definition of philosophy እዚህ ጋር በጣም ጠቀሜታ አለው። ቁርጥ ያለ አንድ ዲፊኒሽን ለፊሎዞፊ መስጠት ማለት ነው። ፊሎዞፊ is difficult በጣም ከበድ ሊል ይችላል። It may be easy to define other discipline ሌሎችን ትምህርት መግለጽ በጣም ቀለል ሊል ይችላል። such as ኬሚስትሪን፣ ፊዚክስን፣ ጂኦግራፊን ብንወስድ መተርጎም ቀላል ነው። in term of subject of matter ስለሚያጠኑት ነገር ማለት ነው። for they have their own specific subject matter to primary deal with የራሳቸው ስፔሲፊክ ኦብጀክት ስላለ ማለት ነው። የሚያጠኑበት የራሳቸው የሆነ ስፔሲፊክ የተለየ መጠነቁስ ጋር ስለሆነ የሚያጠኑት ማለት ነው። ፕራይመሪ በመጀመሪያም በቅድሚያም ማለት ነው። however ሆኖም እንኳን ግን it's difficult to do ምንድን ለማድረግ ይሄን ነገር በጣም ከበድ ይላል። the same with ፊሎዞፊ ጋር ልክ እንደነ ጂኦግራፊ ልክ እንደነ ፊዚክስ ለመተርጎም ከበድ ይላል። because ምክንያቱም ፊሎዞፊ has no specific subject matter ፊሎዞፊ የምንለው የሆነ ስፔሲፊክ ለየት ያለ የለውም። ቅድም ተናግሬ ያለው ዩኒቨርሳል ነው ብለናል መጀመሪያ ላይ ስንመጣ ታስታውስ ተሆነ ዩኒቨርሳል ስንል ሁሉን አቀፍ ነው፣ ሁሉን ይነካካል ማለት ነው። አንዱን ነክቶ አንዱን የሚታውበት ነገር የለም ማለት ነው። to primary deal with philosophy deals primary with issue ፊሎዞፊ በቅድሚያ የሚያጠናው ምንድን ጋር ነው? ችግር ጋር ነው፣ ኢሹ ጋር ማለት ነው። which what content philosophy has are not specific subject of matter ፊሎዞፊ የያዘው በአንድ ስፔሲፊክ ማተር ወይም ሰብጀክት ኦፍ ማተር የሚገደብ አይደለም። በት ኢሹ ግን በኢሹ ይገደባል ማለት ነው። ምክንያቱም የሆነ ችግር ለመፍታት እስከሆነ ድረስ ማለት ነው የምናጠነው። which are universal in nature universal ሁሉን አቀፍ ነው፣ ሁሉን የሚነካካ ነው ማለት ነው። however ሆኖም እንኳን ግን this shouldn't lead us into thinking that philosophy is incomprehensible ፊሎዞፊ የምንለው የሚጨበጥ አይደለም ልንለው ግን አንችልም ማለት ነው። it is only to say that whenever you want to understand philosophy it's better to read different thoughts of philosophy ለማለት ተፈልጎ ነው። አንድ ፊሎዞፊ ለመረዳት ከፈለክ የተሻለ መንገድ የሚሆነው የተለያዩ አስተሳሰብ ያላቸውን ፊሎዞፈር መጽሐፍቶችን ማንበብ ነው ማለት ነው። consciously see its silent feature by yourself እና ደግሞ በንቃተ ህሊና ሳይለንት ፊቸሮችን by yourself በአንተ በራስህ ማወቅ አለብህ። participate in it and do it እና ደግሞ ከነዛ ነገራቶች መግባት እና do it መስራት ማለት ነው። philosophy is not elusively philosophy not as elusively philosophy የምንለው is not as elusively as often thought to be ይላል። ፊሎዞፊ የምንለው የማይጨበጥ ነገር አይደለም ማለት ነው። often thought to be እኛ በአብዛኛው እንደምናስበው ማለት ነው። nor it's remote from our various problem አለ እና ደግሞም remote from various problem ልንቆጣጠረው አንችልም በተለያዩ ችግሮች ምክንያት it's an anomalous agreed that best way to learn ይላል። ምንድነው በጣም it's
and agree with that the best way to learn and unanimously agree that the best way to learn ሁሉም በአብዛኛዎቹ የተስማሙበት ምን ለማድረግ ለማንበብ and understand philosophy እና ደግሞ ፊሎሶፊን ለመረዳት is to philosophize ማለት ነው። to be confronted with philosophical question ምን philosophical question የተለያዩ philosophical question ጋር ምን ለመስማማት to use philosophical language የራሱን የፊሎሶፊክ language ለመጠቀም to become acquainted with different philosophical position and maneuver to read the philosopher themselves and to grab with issue for ourselves እና ደግሞ ከምክንያቶች ጋርም ደግሞ ለመስማማት ሶክራቶስ one states that ሶክራቶስ የምንለው ሰው ልክ እንደዚህ አለ ማለት ነው። the wonder is feeling philosopher ወንደር ስናደርገው ዘ ፊሎሶፊ ቢግን ኢን ወንደር የሚለውን አባባል አለ ማለት ነው ሶክራቶስ የምንለው። ኢትስ ትሩ ዛት ሞስት ኦፍ አስ ሜይ ኖት ሃቭ ኤ ክሊር ኖሌጅ አባውት ዘ ሂስትሪ ኔቸር ላንጉጅ ኢሹ ኦፍ ፊሎሶፊ። እውነት ነው። በእርግጥ እኛ ክሊር ኖሌጅ አባውት ሂስትሪ ጥርት ያለ እውቀት የለም ስለ ታሪክ፣ ስለ ኔቸር፣ ስለ ተፈጥሮ፣ ላንጉጅ፣ ስለ ቋንቋ፣ ስለ ኢሹ ኦፍ ፊሎሶፊ፣ ስለ ፊሎሶፊ ችግሮች በት ነገር ግን we all think and reflect in our own way about issue ይላል። ግን ሁላችንም እናስባለን እና ደግሞ የራሳችንን ሀሳብ እናንጸባርቃለን። ምን issue that matter as most እኛን ኢሹ ስለ ችግሮች ይህ ኢሹ ደግሞ ከኛ ጋር የተገናኘ ኢሹ እስከሆነ ድረስ ማለት ነው። we all have touched and moved by a feeling of wonder from which all philosophy derives ምን ሁላችንም ይሄ ነገር ተሽድ ያደርጋለን፣ ይነከናል። moved by the feeling በዛ ስሜትም እንጓዛለን። from which all philosophy derives ልክ እንደ ፊሎሶፊዎች ማለት ነው። ሶስ እነዛ we all participate ሁላችንም ፓርቲሲፔት ያደርግንበት more or less ቢበልጥም ቢያንስም in philosophical issue በፊሎሶፊካል ችግሮች even though thinking alone can't make us philosophy ይላል። ምንድን ማሰብ ብቻ ሁላችንም እናስባለን ብለናል። ማሰብ ብቻ ግን ፊሎሶፈር አያስብልህም። however ሆኖም እንኳን we still want to find its clear cut definition እስካሁን ድረስ ምን እየፈለግን ነው አለ clear cut definition አንድ ቁርጥ ያለ ማብራሪያ ማለት ነው። it's better to refer to etymology of the word itself ምን etymology በቃላቶቹ መተርጎሙ better ይሆናል፣ የተሻለ ይሆናል instead of trying to associate it with a certain specific subject of matter ምን በምን ተቃራኒ ለራሱ ክሊር ከዲፊኒሽን ተቃራኒ ከመፈለግ በተቃራኒ ምን እና ደግሞ በአንድ ሰብጀክት ኦፍ ማር ከማሰር ይልቅ ኢቲሞሎጂ መግለጹ ይሻላል ይላሉ ማለት ነው። The word of philosophy come from two Greek word philosophy የምንለው ቃል ከሁለት የግሪክ ቃላቶች የመጣ ሲሆን ፊሎ እና ሶፊ ይባላል ማለት ነው። which means philo means love and Sophie means wisdom respectively. Thus literal definition of philosophy is love of wisdom. Thus the ancient Greek thinker Pythagoras was the first to use the word ምን ለመጀመሪያ ጊዜ የተጠቀመው ሰውዬ ፓይታጎረስ ሲባል ያም ደግሞ ፊሎሶፈር ተባለ ማለት to raise the question such as does God exist? What is reality? What is the ultimate source of being? What is knowledge? What does it mean to know? How do we come to know? What is the value and like? እንደምታዩት ጥያቄዎቹ በጣም የሚገራርሙና ሁላችን ውስጣችን የሚበሉ ናቸው ማለት ነው። It's really showing
curiosity that can be described as a vital concerning for become wise about phenomena of world ምን ስለ ዓለማት ድንቃድንቆች ዋይዚኞች ምን በጣም ብዙ ጉጉት ይሰጠናል ማለት ነው። and human experience ስለ ሰው ልጅም ደግሞ ችሎታዎች ማለት ነው። therefore እና ስለዛም seeking wisdom is among various essence of philosophy ምን wisdom የምንለው ለፊሎሶፊ በጣም አስፈላጊ ነገር ነው ማለት ነው። It has got from etymological definition nevertheless it's not sufficient by itself to understand philosophy ይሄ ኢቲሞሎጂካሊ ወይም በቃላቶቹ ትርጉም መሄዱ በቂ አይደለም ለማድረግ ፊሎሶፊን ለመረዳት for not all wisdom are philosophy ሁሎች wisdom የምንላቸው ደግሞ ፊሎሶፊ አይደሉም እያለን ነው። wisdom that philosophy seek wisdom የምንለው ያ ፊሎሶፊ seek የሚያደርግልን is not the wisdom of expertise or technical skill of professional someone may be encyclopedia and those seemingly intelligent but they may actually be foolish when it comes to understand the meaning and significance of what he knows. wisdom የምንለው seeking is not the knowledge of expertise ምን እውቀት መኖር ብቻ ምን ፊሎሶፈር አያስብልህም። ምክንያቱም በጣም ያሁን ያ ሰው ለምሳሌ እውቀት አለው ኢንተለጀንት ነው በትምህርቱ ጠንካራ ነው ልንል እንችላለን ግን ፊሎሶፊ ሲገባው ማለት ነው ይህ ሰው እንዴት ፉሊሽ እንደነበረ ይገባዋል ማለት ነው። according to Socrates ባለው መሰረት wisdom consists of critical habit and internal vigilance about all things and reverence for a truth wherever its form wherever its place based on Socrates understanding wisdom and philosophy are pursuits of wisdom ምን እያለ ነው ከሶክራቶስን ተገድፈን ማለት ነው ወይም ቤዝድ አድርገን አንደርስታንዲንግ ዊዝደም መረዳት ወይም ፊሎሶፊ መረዳት as pursuit of wisdom ምንድነው እንደ መረዳት ነው ማለት ነው። is those development of critical habit እና ደግሞ critical habitም ማሳደግ continuous search for truth ምን እውነታን ለማግኘት ከገባችበት መግባት questioning of the apparent ምን ግልጽ የሆነ ጥያቄን መጠየቅ to interrogate the obvious means deals with creativity with phenomena of world ምን እያለን ነው እዚህ ጋር ዲል ማድረግ አለብን ክሪኤቲቪቲን አዳዲስ ነገሮች ለመፍጠር ምን ፊኖሚናል ኦፍ ወርልድ ስለ ዓለማችን ማለት to go beyond common understanding ምን common understanding ለመድረስ to speculate about things that other accept with no depth ምን ደግሞ እነዛን ሰዎች የተቀበሏቸውን ነገሮች እውነታ ናቸው ብለህ መጎርጎር እውነታ ናቸው አይደሉም የሚለውን ማለት ነው። but questioning and criticizing is not finally end of philosophy ግን በነገራችን ላይ መጠየቅ እና ደግሞ ክሪቲሳይዝ ማድረግ መተቸት የመጨረሻው ደረጃ አይደለም ወይም ደግሞ ይሄንን አረክና ፊሎሶፈር ነህ አትባልም። Authorizing right question is often taken not only as the beginning and direction but also it's essential ምን እያለ ነው ትክክለኛውን ጥያቄ መጠየቅ መጀመሪያም እና ቢግኒንግ መጀመሪያው እና ዳይሬክሽን ኦፍ ፊሎሶፊ የፊሎሶፊ መንገድ ብቻ አይደለም but also it's essential ያም ደግሞ በጣም አስፈላጊ ነው። ባጭሩ መጀመሪያው መንገዱ እና ደግሞ በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው። right question ትክክለኛውን ጥያቄ ማንሳት ማለት ነው። Raising the right question is an art that includes the ability to foresee what is not really obvious ይላል። ምን እያለ ነው ትክክለኛውን ጥያቄ ማንሳት አርት ጥበብ ነው አለ። including the ability to foresee የምንለው የወደፊቱን የሚተነብዩ እንደምንላቸው ማለት ነው። what is not really obvious and to imagine different possibility and alternatives of approaches of apparent ምን እያለ ነው እዚህ ጋር
ፎሬስ የምንለው በእርግጥ ኖት ሬዲ ኦቢቪየስ የምናየው አይደለም። to imagine different possibility and alternative of approaching of apparent ምን ማለት ነው? የተለያዩ ምርጫዎችን ፖሲቢሊቲዎችን ኢማጂን ማድረግ ማሰብ ኦልተርኔቲቭ ኦፍ አፕሮቺንግ እና ደግሞ የተለያዩ መንገዶችን ማማረጥ ማለት ነው። when we ultimately wonder about existing world እኛ ultimately wonder about the existing world በጣም ስለ existing world wonder ስንደነቅ and those raising different question about its order እና ደግሞ የተለያዩ ስለ ኦርደሮቹ የተለያዩ ጥያቄ የሚጠይቁት each question move us from the phenomenal fact to profound speculation ምን እነዛ ጥያቄዎች እኛን ወደ ምን ይገፋፉን ስለሆኑ ክስተቶች to profound speculation እዛ ነገር ላይ ጠልቀን እንድንገባ ማለት ነው። philosophical enterprise as Vincent Barry said ቪንሰንት ባርሌ የሚባለው ሰውዬ እንዳለው ፊሎሶፊ ማለት አን አክቲቭ ኢሜጂኔቲቭ ፕሮሰስ ምን ፈጣን የሆነ ኢሜጂኔቲቭ ፕሮሰስ ኢሜጅ የማድረግ ወይም ደግሞ የሆነን ነገር የማሰብ ያህን ነገር ልክ እንደዚህ ይሆናል ብለን to formulate proper question ስለዛ ነገር ያሰብነውን ነገር ደግሞ ማለት ነው proper question ምን right የሆነ question ትክክለኛ የሆነ question የመፍጠር and resolving them እነዛን ጥያቄዎች ደግሞ መፍታት persist analyze እናም ደግሞ ምን ማድረግ ትንታኔውን መቀጠል ማለት ነው። therefore ይሄም ማለት philosophy is a rational and critical enterprise ምን ክሪቲካሊ እና ደግሞ ራሽናል የሆነ that tries to formulate ያም ደግሞ የሚሞክረው ምን ለማለት ፎርሙሌት ለመፍጠር and answer fundamental question እነዛን ቅድም የነገርኳቸውን ፋንዳሜንታል ወይም ቤዚክ ኩዌሽኖችን ምን ለማድረግ መልስ ለመስጠት through an intensive application of reason an application that drawn on analyze comparison ምን ይሄ አፕሊኬሽን ደግሞ ምንድነው ድሮን የሚያደርገው አናላይዝ መተንተን ኮምፓሪዝን ማቃረን አንዱን ካንዱ ማነጻጸር ማለት ነው። ኤቫሉዌሽን እና ደግሞ ምን መላምት ኢቫሉዌት ማድረግ it involves a reason and a rational criticism ምንድን ሪዝንን ይፈልጋል ምክንያታዊነትን rational criticism ይፈልጋል examination and analysis ምን መፈተሽ እና አናላይሲስ መተንተን accordingly በዛም መሰረት we can say philosophy has constructive side ይህንዝን በማለቴ ይህንዝን ተመርኩዞ ማለት ነው ፊሎሶፊ ማለት ምንድነው ማለት ያስችለናል ማለት ነው constructive side አለው ማለት ነው for it attempts to formulate a rational defensibly answer ምን ይህም ደግሞ አስገኘው ምን ለማድረግ ፎርሙሌት ለማድረግ ምን ራሽናል ዲፌንሲብሊ ማለት ነው ምን ራሽናላዊ ወይም አግባባዊ የሆነ አንሰር ሰርተን ፋንዳሜንታል ኩዌሽን የሆነ ፋንዳሜንታል የሆነ ወይም መነሻ የያዘ ጥያቄን ለመመለስ ማለት ነው ኮንሰርን ዊዝ ኔቸር ኦፍ ሪያሊቲ ምን ይህም ደግሞ ምን ጋር የተገናኘ ነው ከእውነታ ጋር የተገናኘ ማለት ነው ኔቸር ኦፍ ቫልዩ የተፈጥሮን ምን ቫልዩ nature of knowledge and truth ምን የእውነታን ተፈጥሮ እና የእውቀትን ተፈጥሮ ማለት ነው at the same time በዛ ሰዓት ላይ ደግሞ it's critical side በዛው ሳይድ ቅድም ኮንስትራክቲቭ ሳይድ አለው ብዬ ነበር ደግሞ ሌላ ምን አለው ማለት ነው ክሪቲካል ሳይድ አለው ማለት ነው is manifested when it deals with giving rational critic analysis clarification and evaluation of answer given to basic metaphysics critical side አለው ስን manifested ይሄ manifest የሚያደርገው when it deals ስለምን ሲያጠና ነው with giving rational critical ምን ራሽናል የሆነ ወይም ደግሞ አግባብ ያለው ክሪቲካል ሲሆን ማለት ነው አናላይሲስ እና ሲተነትን ክላሪፊኬሽን እንደዛውም ሲከፋፈል and evaluation
ቱ አንሰር ለሆነ መልስ ኢቫሉት ሲያደርግ ሲሰጥ መልስ ምላሽ ማለት ነው። ለምሳሌ ቱ ቤዚክ ሜታፊዚክስ፣ ኤፒስቲሞሎጂ፣ አግዚዮሎጂ ኩዌሽኖችም ማለት ነው። እነዚህን ወደኋላ እናያቸዋለን ማለት ነው። ዘ አዘር ቲንግ ሌሎች ደግሞ ዊች ኢዝ ወርዝ ኦፍ ነቲንግ ፊሎዞፊ ኢዝ አን አክቲቭ። ፊሎዞፊ የምንለው አክቲቭ ነው። አክቲቭ ማለት የምንቀበለው እና የምንሰጠው ማለት ኢትስ ኖት ሰምቲንግ ዛት ካን ኢዚ ቱ ማስተር ኦር ለርንድ። አክቲቭ ነው ብያችኋለሁ። ይህም ደግሞ ፊሎዞፊ ማለት ሌላ ባህሪ አለው። ምንድን ልንቆጣጠር የማንችለው ነገር ነው። በስኩል በትምህርት ቤቶች ሂደን ተምረን የምንይዘው ነገር አይደለም ማለት ነው። ፊሎሶፈር ኢዝ ኤ great philosopher not because of master of philosopher because of he did it። ምን እያለኝ ነው? ፊሎሶፈር ትልቅ ፊሎሶፈር ነው ያሰው ሊባል የሚችለው ማስተርድ ወይም ደግሞ ማስተሬት ስለሰራ አይደለም። ምን ስላደረገ ነው? ስለሰራው ነው ያን ስራ ማለት ነው። it's not his theory የሱ ቲዮሪ አይደለም but his extraordinary የሱ ዩኒክ አቢሊቲ ነው። የሱ የተለየ ችሎታው ነው። ቱ ቲንክ ክሪቲካሊ፣ ቱ ኮንሴፕቹዋላይዝ፣ ቱ አናላይዝ ለመተንተን፣ ቱ ኮምፔር ለማነጻጸር፣ ቱ ኢቫሉዌት ለመገምገም፣ ኤንድ ቱ አንደርስታንድ ኤንድ ለመረዳት ማለት ነው። ቱ ፊሎዞፋይዝ that make him of course the product of philosophy is philosophy as a product ይላል። ምን የፊሎዞፊ ውጤቱ ምንድን ነው? ፊሎዞፊ ነው ማለት ነው። however what makes someone a great philosopher ምንድን ነው? ሆኖም እንኳን ግን ምንድን ነው አንድን ፊሎዞፈር ወይም ፊሎዞፊን የሚያጠና ሰው ትልቅ ሊያስብለው የሚችለው? not produce of philosophy ፊሎዞፊን ስለሰራ አይደለም but his outstanding of ability to philosophize ምን outstanding ability ችሎታውን ምን በማድረግ ፊሎሶፋይዝ በማድረግ ማለት ነው።